Sraith Pictiúr a sé déag. Bronntanas Costasach. An cúigiú lá de bhealtaine a bhí ann. Bhí breith lá híle ann an lá sin. Fuair sí a lán Bronntanas dá breith lá. Thug a tuismitheoirí fón póca di. Fón póca cliste a ba é. Bhí áthas an domhan orthu leis na Bronntanas go léir. Thosaigh Síle ag baint úsáide as a fón póca láthireach. Chuir sí gléach gotháin ar a cuid cairde go léir. Chas sí a lán ama ag caint leo ar an bhón. Fuair sí an nuacht go léir uathu. Leabhar sí le chéile faoi gacha an rud. Bhí sí ansásta leis an bhón nua. Leabhar sí lena cairde faoi gholaigh sé pádóireacht. Thugraigh siad pleanana do oíche aoine. Thaistigh ó shíle dul go dtí an disco. Bhí sí ag súil le buala le Seán. Cheap a cara go raibh sé go háling. Thugraigh siad buala le chéile roimh an disco. Ar an dara lá déag de bheithimh, fuair síle litir sa fost. Dosclú sí an litir. Bile telefóin a bhí ann. Níor chreid síle a súile nuair a chonaic sí luach an bhile. Bhí 125 euro agus 35 cent le hiach aici. Bhí imní an domhan orthu mar ní raibh an tarraigid aici. Níos déanaí an lá sin, bhí an teaghlach ag ithe dinéir le chéile. Dinis síle an droscéal dóibh. Níor chreid a tuismitheoirí an scéal. Díofraigh mam de an raibh réiteach na fáibe aici. Dúirt a drifúr go dúirthach sí íosacht de. Bhola drathair de, téach sanna a scríamh, tuisc go raibh siad níos saoire ná bheith ag caint ar an bhón póca. Ar an dara lá is fiche lúnasa, fuair síle an chéad mhille eile. Bhí áthas orthu nuair a tháinig siad luach an mhille. Ní raibh ach 25 euro le hiach aici an uair seo. Dálam sí ceacht thábhachtach ón géad mhille. Lean sí orthu ag seola téacsanna lena cuid cairde. Mar a dearan teanacail ní féidir cean críanna a chur ar ghuaillín óg.